Omelette da ya. James tuang. Ai Delhi khou pat tuang de. Asai khou ra tuang da. Few days back. YouTube mi khang Delhi khou pat de sian thau ne. Kun thuai mak ge da. Hou, Imphal khou ni bam na? Ai Imphal khou hei, abam na lang ka bam bam. This is me, Annie. So today, on this very, very day, we organize Rongmei YouTubers meetup. So here we are. Hi. And this is Moses Pamei vlog, and this is Nampi, and this is, as you know, pilot RNK, Jockey man. Tabui sw bo cho, twmei or tabui discussion sw bo cho, twmei. Kum discuss sw bo twna kariu guay tuang. Thank you. Rongmei web ni. I'm scared of this Joppy man. Joppy man part 2 is coming soon. No, this is part 3. Part 3, part 3, part 3. I have already uploaded the video part 2. Oh, yeah, yeah, yeah. Part 2 ni. Part 3 is coming soon, you know. My name is Pilot RNK. So you just type Pilot RNK to YouTube, then you will find it. That's so much. No, the way no, he not even introduction. Kala ram sa pha si da si ping khang nai na. Oh my God. Tau nang rana introduce tu. Okay, well, hi. Khou ka tu jap di khou dun tong video khou ta. Okay. Well, I'm Annie. I'm the owner of Creative Entertainment Productions. So myself, I'm from Loktak Project. Presently, I'm residing in Mantripukhri. We are gathered here for one special occasion, that is Rongmei YouTubers Meetup. This is our first casual meetup. Yeah, this is our first and the fresh, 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 fresh meetup. And subscriber man, and don't forget to subscribe our channel. Yes, don't forget to subscribe our channel. This is our Rongmei YouTuber comedian. Hello guys, my name is Pilot RNK. So, especially my content is about YouTube, about comedy, act myself. And I will be uploading some music video albums very soon. Group khou message adau. So you guys, don't forget to subscribe and don't forget to share my channel, Pilot RNK. Muni, ai, ai ni atuang kum channel hei sw thaumei tingsaengmei ke. Hawamei twna album pak ra viral swna 1K tang tuang de, like same, Pilot RNK tuang ni Joppy mei pak ra viral tang tuang de, kum swmei na e, kumna nang ni vlog kha kasiam o. Mei khou tei, sa le kahaw na tuang viral tang tuang ni khou tei channel tuang increase sw ni tu sa tuang na. Khatdi, 3 lakhs sa na, 3 lakhs guay na gu tei. YouTube tu guay semei, semei sa gu tu 1.5 lakh guay tu sem bam nu na. Rakhat tuang sw the kum sina, kum zang zang na ni idea guang dina, then faster ni. Kum khailung khou video edit swmei hei kum luai biu dina. Ki last khou tabui sw da bo the review sw damei tei spelling ni mistake naimei problem ni. Akai Rongmei lat sa mei, Thowrammei lat hi khou na swna. Thowrammei tei na chan ta. Longreng ni kum do. Longreng ko. 9 million hi, 10 million hi tang mak hung thu. 10 million tang mak the. Bu khat lung khou pura hei ku de na. Ke kama active sw mak kum. Active. Main tu active tu kan. Mai kum di na di, kamei khou viral ta kum de. Subscriber tu 25K khou mei nai zari ni. 50, 50. 50K tu. Ki kamei update ni swmei how mak kum ni cho. Update sw bam ni. Update sw bam ni ta online bam bam bam. Rongmei guay. Rongmei guay. Omelette da ya. Oh, da. Cho hei DSLR kam nam lo jao. Sai kum ding nung mai tu tu thai nung sw te ke. Next zam hei kum thian ariu ku to ni mei guan ariu nung mei zam hei. Mei hei kaphian di na yo. Zam ko ai zai mei nang zai na hap mei tuang mei guan na zai nung mei zam condition ko ni. Sw ro ha. Sai tuang feedback sa tu sa tuang program. Sai tuang feedback hei ni. Ga hak ni sai tuang feedback. Na, aniu lu ni thay mak ge khat khat ta. Twmei ke, tingsa khou ni Brother Moses rui na initiative la rui na. Kum sw khou, kum khou organize rui na aniu sai classic run khou hei bam na. Aniu guay hei lu ni thay the self introduce rui na khatni channel hei ni tabui channel hei thau rui na on sw bo samei aniu guay khat khat kum thay na. Lailai e kumna next ni akum the aniu du khou to samei discussion ni ta kai na bam e. Ta phau tu point tu ni tu kai ni. Still on discussion table khou bam de. Pilot. Actually, sa first le. Ai, ngai the, kum than mei deng ni. Exam tu than sui lou da. Exam tha song ka ni. Ui, tu kasi ni na. Ui, kum kasi na na ni de mei sa. Ai, computer kum sa nungai di da. Yes, last. Asa tu na nungai the, ke ni tu tau the, si ni tu tau the. Recording sa. As pai na ngai the ma, YouTuber khan tha mai khatni, bai mana ka chang ga mei nunc ariu tau na, idea ga ni share sw lou. Kon ta thung gu the, gang lam mei khatni thung gu the. Five fingers. Oh, thank you. Ai ke sa bun ha. Oh, brother, ni sa tu. Kakai bou sa sam tu sam sin. Organizing committee, brother Moses ni. Brother Moses sa committee the, then, na pilot taken mei guay na, gom mei guay ta. Na positive sign how e. Mei guay na future kha Rongmei YouTubers guay khang. Hope we'll meet you next time. Okay. Wow. Wow. Big. Aniu subscriber khat. Rongmei guay, electronics item tu di na, yang hai, ko chun chun tan. Khou nam khou na. Khou big photo nam lai tu ta. Tu mi ai bam thu.